Shwmae unwaith eto. Erbyn wythnos nesaf, mi'n athebyg y byddai'n gallu gweud yn go bendant beth fydd yn digwydd ddechrau mis Medi. Mae yna drafodaethau yn mynd mlaen, rhai o'r eglwysi wedi trafod ac wedi dod i benderfyniad, a eraill ddim wedi dod i benderfyniad terfynol. Felly, erbyn dydd Sul nesaf, gobeith pendant yw, y byddai'n gallu dweud yn sicr wrtho chi beth fydd yn digwydd. Yn y cyfamser, fe ges i mwynhad yn ystod yr wythnos diwethaf a gael ychydig diwrnod o wyliau. Eithon ni lan i'r gogledd ac bod mewn bybl teuluol ac teithio tipyn a trial osgoi'r torfeidd ar ein teithiau. Oedd hi'n brofiad godidog iawn. Mae mynd am wyliau wrth gwrs yn brofiad mae pob un ohono ni yn ei fwynhau yn fawr. Mae dipyn o newid yn diwe, ac fel i ni'n gweud lawr yn yr ardal yma, mae newid yn change. Mi roedd Iesu yn mynd ar ei wyliau, yn ôl fel i fi'n gallu casglu, ac mae un stori amdano fe mynd lan i ardal Tyrus a Sidon, gwlad y Ffeniciaid, pobl hynod iawn o bwysig, disgynyddion i'r Cananeaid oedd y Ffeniciaid. Ac mae Matthew a Mark yn adrodd y stori amdano fe mynd i'r cyffiniau yma. I ni cael storïau eraill am Iesu mynd tu fas i Balesteina, ac i ni'n cael hanesion hefyd am Iesu yn osgoi'r torfeidd ac yn mynd i'r mynydd ac yn y blaen. Dyna fel oedd Iesu yn treulio i wyliau. Ac tra oedd yn ardal Tyrus a Sidon, mae yna wraig yn dod ato fe. Ga i ddarllen y stori i chi yn awr. Aeth Iesu allan oddi yno, ac ymadawodd i barthau Tyrus a Sidon. A dyma wraig oedd yn Gananees o'r cyffiniau hynny yn dod ymlaen gan weiddi, Syr, trigar ha wrthyf, fab Dafydd. Y mae fy merch wedi meddiannu gan gythrel ac yn dioddef yn enbyd. Ond nid atebodd ef un gair iddi. A daeth i ddisgyblion ato a gofyn iddo gyrhu ffwrdd oherwydd y mae'n gweiddi ar ein hôl. Atebodd ynte, ni mhanfonwyd at neb ond at ddefaid colledig tu Israel. Ond daeth hithau ac ymgrymu iddo gan ddweud, Syr, helpa fi. Atebodd Iesu, nid yw'n deg cymryd bara'r plant a'i daflu i'r cŵn. Dywedodd hithau, gwir, Syr, ond y mae hyd yn oed y cŵn yn bwyta o'r brwsion sy'n syrthio oddi ar fwrdd i meistri. Yna atebodd Iesu hi, wraig, mawr yw dy ffydd, boed i ti fel y mynnu, ac fe iachawyd i merch o'r munud hwnnw. Y stori od iawn, rhyfedd iawn. Mae Iesu fel se bod e'n bod yn gas tuag at y wraig yma. Yn trio ei hanwybyddu ddi, yn trio ei bwrodd i bant. Dim diddordeb yn ddi. Dyw na ddim fel Iesu o gwbl. Ac mae'r ffaith bod hynny yn amlwg, bod e ddim fel Iesu o gwbl, yn gwneud i ddyn ofyn, wel beth yma Matthew, yn yr achos yma, yn wneud trwy adrodd y stori rhyfedd yma. Stori oedd e'n gwybod oedd e'n wir, mae'n siwr, achos mae'n ddigon tebyg bod Matthew ymhlith y disgyblion oedd ar y gwyliau yma gyda Iesu. A bod e wedi gweld beth oedd wedi digwydd, a'r ffordd nath Iesu ymddwyn. Gadewch i ni ystyried ar y dechrau fel hyn, bod y stori yma yn cyflwyno neges
a bod Iesu yn ymddwyn yn modd arbennig yn fwriadol. Mae e'n mynd i dir yr estroniaid, y cenedl ddynion, lan i ardal Tyrus a Sidon. Mae ddisgyblion gydag e, ac mae e'n moyn rhoi gwers iddyn nhw. Mae e'n fwriadol yn ymddwyn mewn modd a bydde disgwyl i rabi i ddewig i ymddwyn, gan i gyd i ddewon. Mi roedd y disgyblion yn disgwyl i Iesu ymddwyn yn y modd yma Matthew yn disgrifio yma. I ddewon yn disgwyl i arweinydd i ddewig i ymddwyn yn y modd yma. O fwrw'r cenedl ddynion o'r neilltu, o styried y cenedl ddynion yn israddol. Dyna y mae Iesu yn ei wneud. Ymateb yn y ffordd draddodiadol, glasurol i ddewig. Ac mi roedd y disgyblion yn ei gefnogi fe, wrth gwrs. Ac maen nhw'n annog Iesu i fwrw'r wraig ymaith. Ond, nid yna wnaeth Iesu yn y pen draw. A dyna'r wers y mae yn moyn cyflwyno i'w ddisgyblion. Nid fel na dylech chi ymateb mewn gwirionedd. Nid dweud pethau cas wrthyn nhw ar ymadrodd a ddefnyddiodd Iesu am bwyty'r cŵn. Ymadrodd cyffredin iawn ymhlith yr Iddewon oedd yr ymadrodd na. Nid fel na dylech chi wneud mewn gwirionedd. Dyma'r wraig yma yn dod. Nid yn unig y ffaith y bod hi yn wraig estron, ond mi roedd hi yn gananees. Mae Matthew yn pwysleisio hynny. Hynny yw bod hi'n perthyn i'r genedl hynny sydd yn draddodiadol wedi gwrthwynebu'r Iddewon ar hyd y 1000 ar rhagor o flynyddoedd. Oddi ar dyddiau Moses, y Cananeed. Y Cananeed oedd y gylynion mawr. Roedd hon yn un ohonyn nhw. Yn siarad iaith y Cananeed, yn perthyn i ddiwylliant y Cananeed. Hefyd mi roedd hi'n fenyw. Ac wrth gwrs, oedd y menywod yn cael ei ystyried yn y diwylliant hwnnw, nid dim ond y diwylliant Iddewig, ond yn y diwylliant Ffinegaidd hefyd, oedd yn cael ei ystyried fel bod e israddol. Ddim yn bwysig. Hefyd, y ferch oedd yn glaf yn ferch. Ac oedd merched, plant, ddim yn bwysig, o gwbl. A gweud y gwir, mi roedd hi'n arfer yn y rhan o'r byd yn y cyfnod hwnnw, os bydde merch ar ei genedigaeth, enghraifft, yn dost, neu'n dangos rhyw wendid neu rhywbeth, gadael i mas i farw. Dyna oedd yr agwedd tuag at plant oedd yn ferched. Oedd plant, wrth gwrs, ddim yn bwysig iawn yn y diwylliant hwnnw chwaith. Oedd y marwolaethau mor fawr ymhlith plant. Fel o'n nhw ddim yn gallu cysylltu hunain yn rhy emosiynol a phlentyn o hyd ac o hyd. Felly, merch o blentyn oedd yn dost. Mam y ferch yn gananead. Dyna'r union math o berson a y sefyllfa y dyle Iddew da i anwybyddu. Ac mae Iesu yn ymateb fel bydde Iddew da yn ymateb yn fwriadol. Mwyn dysgu gwers i'w ddisgyblion. Ac yn y sefyllfa honno, mae Iesu'n dweud, mae ffydd y wraig hon. Y ffydd y mae hi yn ei ddangos, a'r cariad y mae hi yn ei ddangos at ei phlentyn, yn esiampl i ni gyd. Mae cananees yw hi, mae esiampl i chi, esiampl i bawb. A dyna'r pwynt y mae Matthew am ei wneud. Ie, oedd Iesu'n mynd ar ei wyliau.
Nid mwynhau hynna, mi siwr oedd mwynhau hynna'n yng nghwmni i ffrindiau ar ei wyliau yn y modd hwnnw, ond mwyn cyflawni rhywbeth hefyd. A bydde fe'n dda os gallwn ni ystyried ein gwyliau yn y modd hwnnw, defnyddio'n gwyliau yn greadigol, mynd i gyfeiriad gwahanol iawn i beth ni'n arfer gwneud wrth gwrs, ond hefyd ar yr un pryd mynd i ddysgu rhywbeth, mynd i ddeall rhywbeth o'r newydd, mynd i weld rhywbeth a dysgu o'r hyn a welwn. Dyna ffordd dylen ni gyd drin ein gwyliau. Gadewch i ni ofyn am help Duw i wneud hynny. Helpa ni Drigarog Dad, fel y bod ni'n gallu defnyddio holl amser yn greadigol, i'n defnyddio amser i ni yn ein gwaith a gyda'n teuluoedd yn greadigol, helpa ni hefyd allu defnyddio'r amser i ni'n ymlacio. Ymlacio yn rhan mor bwysig o adeiladu ein cymeriadau ni. Ac ni'n diolch i ti, dy fod ti wedi pwysleisio hynny drwy bwysleisio egwyddor mawr y saboth. Helpa ni, Drigarog Dad, i wneud hynny, ac wrth wneud hynny, i ni agor ein meddyliau i weld pethau newydd ac i ddeall pethau newydd. A gofynnwn hyn yn enw Iesu. Amen.